Sistema de combustible EFI GDI, módulo 25. Fallas de combustión, fallas MyFire, parte número 2. El tema que vamos a tratar en este video es uno de los temas más interesantes que hemos presentado en el aula virtual. Consta de dos partes. En este video, la parte 2 los llevará a una nueva forma de diagnóstico en el mundo automotriz. Entrenamiento Fácil Easy Training tiene el placer de invitarlos a que vean este video completo y les da la bienvenida. Objetivo: aplicar el diagnóstico de causa-efecto para solucionar con un paso a paso lógico el código de falla de MyFire DTC P030X. El diagnóstico es un proceso lógico, la lógica es un plan, es un paso a paso. La lógica te lleva a resolver un problema mecánico. El código de falla DTC P0300 es un código de falla aleatorio para alguno de los cilindros del motor. Las causas posibles son las que se muestran en el video. Lo más probable es que cause pérdida de potencia, arranque difícil y vacilación de RPM del motor. En el video parte 1 se enseña el triángulo ABC MyFire: sistema de combustible, sistema de admisión, sistema de encendido y compresión de motor. El ABC MyFire consta de los siguientes pasos. Primero, determine si es una falla de sensor CMP o CKP. Segundo, determine si hay falla de los sensores de oxígeno y cómo está la mezcla del motor. Tercero, determine una prueba de balance de cilindros. Cuarto, determine la prueba de compresión relativa de cilindros. Quinto, chequee el sistema de encendido, sea COD, sea DIS. Sexto, determine el buen estado del sistema de combustible EFI GDI. Séptimo, si usted no tiene experiencia, siga el paso a paso del código de falla DTC P0300X. El paso a paso del 1 al 6 del ABC: verifica la inyección combustible GDI EFI, el sistema de encendido COD o DIS, el control de válvulas variables VCT, el sistema de escape y el turbocargador. Si usted desconoce cómo funcionan los sistemas, no solucionará la falla. Los códigos de falla DTC P030X, 301, 302, etc. son códigos genéricos. Para los códigos de falla DTC P0300X es recomendable seguir el paso a paso del manual de taller y por marca, sin importar la experiencia que tenga uno como técnico. Un cilindro con falla no puede quemar bien la mezcla aire-combustible en la combustión. Eso se llama falla de rendimiento de motor. Puede afectar la abertura o las bujías o el estado de las bobinas CAR, como se observa en el gráfico. El ejemplo anterior solamente es una explicación para que usted sepa que existe una causa raíz en la falla de encendido MyFire, que puede ser originado en alguno de los sistemas y componentes del triángulo ABC. Las fallas de encendido MyFire son difíciles de diagnosticar cuando son intermitentes o porque los clientes tienen un mal mantenimiento de su vehículo. Las pruebas precisas o paso a paso es lógico y por lo tanto es determinante para solucionar la falla. Usted debe tener un manual de paso a paso. En este caso se muestra un paso a paso de el mercado conocido como ALDATA. Veamos un paso a paso de prueba precisa para solucionar una falla MyFire de un código DTC P0300 de alguno de los cilindros para la marca Ford 150 5.4 litros. En el gráfico se ven los códigos de falla DTC por cilindros. La prueba precisa recomendada por Ford Motors es la prueba HD o prueba de detención de falla MyFire. Y se sigue la siguiente lógica: ¿existe código de falla MyFire? ¿Sí o no? Si existe, vaya a la prueba HD2.
En la prueba HL2 usted consigue el marco congelado y en el marco congelado consigue las causas de la posible falla en el momento que ocurrió. En la prueba HD3 y HD4 se consiguen los códigos de memoria continua y los códigos de demanda en coeo, y en la prueba precisa HD5 los códigos de demanda en coer. La diferencia de estos dos, coeo y coer con memoria continua, es que los de memoria continua aún no han sido calificados como códigos de falla en demanda. En la prueba precisa HD6 se consiguen los pruebas del sistema de encendido de bujías CO y de bobinas EDI. En la prueba precisa HD7, pruebas del sistema de combustible. En la prueba precisa HD8, el sistema de admisión de aire como fugas de vacío. Esto implica revisar también el sistema EGR entre los componentes que pueden afectar la combustión de motor. En caso de que usted no consiga código de falla MyFire, verifique los sensores CKP y CMP en correlación. Ahora veamos otro ejemplo de falla MyFire en Hyundai y Kia. Ellos utilizan un cuadro de testeo conocido como ABCD, donde fallan todos los cilindros, donde fallan por bancos, donde fallan por cilindros adyacentes o donde solamente falla un cilindro. La prueba precisa de ABCD se hace por número de cilindros en la marca Hyundai Kia. Si existe código DTC P0300 con un numeral de cilindro, la prueba A chequea un solo cilindro con el código presente. La prueba B chequea MyFire de parejas de cilindros y se buscan las parejas por el orden de encendido. La prueba C es un código MyFire para todos los cilindros, especialmente cilindros que están fallando por banco. La prueba D presenta código MyFire para más de un cilindro con el motor en frío. Este tipo de fallas generalmente se refiere a fallas de fuga de vacío y se sienten más fuertes cuando el motor está en frío y sin carga eléctrica y mecánica. Las posibles causas de los test A, B, C y D en Hyundai y Kia son fugas de vacío, baja compresión de cilindros, sincronización incorrecta del árbol de levas, alta o baja presión del sistema de combustible, fuga o obstrucción de inyectores, calidad de combustible, estado de filtro de combustible aire, fuga del sistema evaporativo, falla del sensor de oxígeno, falla del sensor MAF o falla del sistema de recirculación de gas de escape EGR. TESA para solucionar la falla de DTC MyFire de un cilindro. Recuerde el método ABC MyFire de fallas por causas y efectos. Sistema de combustible, sistema de admisión de aire, sistema de encendido, compresión de motor, código de fallas, determinación del cilindro con el código de falla, electrónica de actuadores, electrónica de sensores. Una técnica para saber si un cilindro está en falla es medir la temperatura de escape. Un cilindro en buenas condiciones debe marcar una temperatura de 190 grados centígrados. Haga esta medición con el motor en frío y con el motor en caliente. Si hay una diferencia de temperatura menor, ese cilindro tiene mala combustión. Pocos técnicos usan la pistola térmica infrarroja para hallar fallas de cilindros. Otra técnica para hallar fallas de cilindros es usar una pistola con una mezcla saturada de agua y sal y rociarla sobre el lugar donde se sospechan arcos de chispas. La bobina y los cables de bobina que tengan este problema mostrarán pérdidas de corriente. Otra técnica es desconectar la bobina CO o la bobina EDIS, con la advertencia de que usted debe conocer el tipo de encendido A que está diagnosticando. Si desconecta una bobina CO o una bobina EDIS con el igniter integrado, tendrá posibilidades de dañar esa bobina. En el sistema de encendido usted tiene que inspeccionar también los cables de encendido. Identifique las posiciones del orden de encendido en el motor y marque los cables y las bujías y las bobinas. Los cilindros con mezcla rica carbonizan las bujías, esto hacen cortocircuitos. Las bujías con gasolina o aceite son circuitos abiertos. Se da por goteo de los inyectores o por pérdida de compresión del cilindro. Las bujías deben traer un espacio de aire conocido como gap correcto entre electrodos que garantiza el tiempo de quemado y el kilovoltaje.
Las bujías generalmente deben tener un espacio entre 0.6 y 1.8 milímetros. Esto depende del fabricante del motor. Usted acaba de probar el sistema de encendidos, bujías y bobinas de encendido. Ahora pruebe el cilindro en falla con los inyectores. Retira el conector del inyector de cada cilindro. Observe el cambio de RPM en los cilindros. Esto es como si estuviera haciendo una prueba de balance de cilindros. Si hay falla, no debe haber cambios de RPM de cilindro. No se le ocurra hacer pruebas de inyectores como si fuera un inyector diésel. Combustible encima del motor puede provocar un incendio con una chispa. Pruebe la falla del cilindro con la presión de combustible. Mida la presión y el flujo por restricción en un filtro o una bomba eléctrica débil. Aplique alguno de los métodos enseñados según el sistema EFI o GDI. Conozca los datos de presión de tubería de baja y alta presión del sistema de combustible. Pruebe también la falla del cilindro midiendo el vacío en un motor de aspiración natural. En un motor turbocargado la presión es mayor que la atmosférica. Revise las tuberías por pérdida de vacío y generalmente se hallan por inestabilidad de RPMs en marcha mínima. Coloque cargas eléctricas y cargas mecánicas y mire la estabilidad del motor. Si el motor se estabiliza, tiene un problema de fuga de vacío. Use para ello un vacuómetro. Ahora apliquemos las pruebas del test B para solucionar códigos de falla MyFire en parejas de cilindro. Pueden aplicar las mismas pruebas del test A. La falla en parejas de cilindros pueden ser causados por un paquete de bobinas DIS. Elabore un diagrama, por ejemplo, un motor 3.8 litros 6 MB Chrysler. El orden de encendido es 12, 34, 56. Las parejas de cilindros son 1, 4, 2, 5, 3, 6. Si usted observa el gráfico, es un motor de dos bancos. En el banco 1 se halla el código DTC P0301 y en el banco 2 DTC P0304. Esto quiere decir que son parejas de cilindros y que la bobina de encendido de hélice está fallando. Ahora observemos el test para solucionar códigos de falla MyFire para múltiples cilindros. Aplique técnicas de las pruebas test A y test B. También aplica tres estrategias de fuel trim, estrategia corta de combustible y estrategia del sensor de oxígeno. La PCM corrige el combustible inyectado. Use también Long Term Fuel Trim o estrategia larga de combustible. La PCM corrige el desgaste y el envejecimiento de los componentes del motor, entre estos el inyector. Elabore un diagrama con los correspondientes PI datas del escáner. Entre ellos aparecen cilindro 1, cilindro 3, cilindro 5 del banco 1, correspondiendo al diagnóstico que estamos llevando del banco. Estrategia corta de combustible, cilindro 1, estrategia larga de combustible, cilindro 1. Pulsos de inyección para los inyectores 1, 3 y 5 y sensores de oxígeno del banco 1. Corriente arriba y corriente abajo. Busque el fuel trim del banco 1. Short fuel trim le afecta si es una mezcla rica. Si es una mezcla rica, resta combustible el pulso de inyección. Si es una mezcla pobre, suma combustible el pulso de inyección. Compare el banco 1 con el banco 2. Recuerde que el short fuel trim y el long fuel trim los afecta las fallas de MyFire. Es el sensor de oxígeno que se encarga de informar a la computadora si es una mezcla rica o es una mezcla pobre. Los ajustes del combustible fuel trim difieren de un banco a otro y de un cilindro a otro. Evalúa las condiciones del combustible en ralentí y a los 1500 RPM. La mezcla rica son ajustes negativos y la mezcla pobre son ajustes positivos. Observa el gráfico. Usted observa tres datas de la PCM: Short Fuel Trim, Low Fuel Trim y inyección de combustible. Usted está viendo un ejemplo de corrección de vacío que está por encima del 6%. Para corregir ese vacío, la inyección resta combustible. Esto es importante que lo sepan. Como hay una fuga de vacío, la computadora está enriqueciendo la mezcla. Por lo tanto, el pulso de inyección es restar combustible. Si fuera lo contrario, si fuera una mezcla pobre, mucho oxígeno, la computadora determinaría que le falta gasolina. Entonces sumaría gasolina. El test D para solucionar los códigos de falla MyFire de cilindros múltiples con el motor frío, solo se aplican las mismas técnicas del A, B y C, pero además debemos revisar el sistema de lubricación para saber si la presión de la bomba de aceite es correcta. Hoy en día se tienen bombas de velocidad variable y bombas de caudal fijo. Esto afecta
especialmente los cam phaser y las cadenas y las correas de tiempo variable. Para diagnosticar las fallas de cableado de los códigos MyFire en sensores y actuadores y en otros tipos de códigos, algunos fabricantes incluyen la caja de desconexión Breakout Box. Esto facilita el acceso a los circuitos y pruebas entre la PCM y los sensores y actuadores. Por ejemplo, vamos a revisar la señal del sensor CMP para saber si tiene cortocircuitos o circuitos abiertos entre la CMP y la PCM. Se coloca la caja de desconexión entre la PCM y el sensor CMP y se puede medir con voltímetros o con osciloscopio. Son muy pocos los técnicos que utilizan caja de desconexión Breakout Box en sus diagnósticos. Los invitamos a que consigan esta herramienta que facilita el trabajo en su taller. Suscríbete a nuestro canal en YouTube, dale like, añade tu comentario público, contáctanos a través de la web bernalempresariowis.com, el Bernal Empresario. Pregunta por la promoción del curso de Full Injection. Muchas gracias por atendernos, los invitamos para el siguiente video.